Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere duvara monte edilebilen otel tipi Etap'ın Asos modelini anlatacağım. Böyle bir küçük saç kurutma makinesi. Şimdi burada modeli yazıyor. Küçük Etap 3200 modeline göre gayet küçük. Tabii ki 220 voltla çalışıyor. Buradan kabloyla istediğiniz yere çekebilirsiniz. Şimdi gelelim, böyle tabanca usulü bir çalışma yöntemi var. Yine burada eki modu var. Evet. Bu şekilde koyuyorsunuz yerine. Şimdi size burada monte edilen yeri göstereyim. Evet. Buradan açma, kapama. Yani buna bastığınız anda artık cihaz çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Bir nevi güvenlik gibi. Buradan açıyorsunuz. Bu şekilde. Yine burada cihaz 220 voltla çalışıyor. Ama bu şekilde de deneyebiliriz. Evet. Bir nevi enerji tasarrufu yapıyor galiba. Yine buradan göstereyim şöyle. Biraz önce de söylediğim gibi en yakın neresi varsa oradan işte su temas etmeyen yere çekebilirsiniz bu şekilde. Hatta normal kablo kanalıyla da bunu kapatabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Evet. Bu şekilde. Tabii ki etap kalitesi var. Etapın kalitesini bilenler bilir. Ama bu küçük olduğu için tabii ki saç kurutması da Etap'ın büyük modellerine göre, örneğin 3200S'e göre daha yavaş. Bunun motoru da küçük ona bakarak. Bir de onda böyle basıyordunuz. Aynı böyle çalışmaya devam ediyor. Bunda elinizi basılı tutmanız gerekiyor. Almak isteyenler için bu da bilgilendirici bir video olsun. Evet, buradan kullandıktan sonra dilerseniz kapatabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.